Oro haino hai ang phaiwi malai phikha chini kherphang, kherphang kwchak Athrabolani, o boni nokhlao no thangnai 12 bosor sikang chini Baba Goria mwtai kotor biya gwnang tei biya kwrwi khe bwta buphayung malaimani, tini taklai oro haino haino twima kwthar moyalo kherphang Goyapodo Jomatiani nokhlao malainai to malainai ta ang oro malai phikha, Athrabolani kherphang boni nokhlao no thangnai 12 bosor sikango chini Baba Goria mwtai kotor biya gwnang tei biya kwrwi malaimani, taklai bo oro haino hai malainai, oroni thani o ang kherphang kwchano swngsinai, aige nini parao nwng kherphang tongphro, aphro si chini Baba Goria mwtai kotor bwta buphayung malaimani, tini omo tei hai jorao haino hai Baba Goriani ashirbad bai jotono kaham kwrwng tonglaiwi, taklai chwng haino hai omo tei hai. Chwng Baba Goriano kwnwi kaisa khe kaisa bangchaio nokhlao malai phimani nuksinai, obono twiwi kisa lukurokno kok sai khwna rwdi. Ani bumung hwnkhe Braja Singh Jamatia, para khe no Athorbola. Age no theke no juge juge no chini baba takhuknwi. Biya kwrwi, biya gwnang hinwi hwnjago. Hinkhe tabuk bortoman hwnkhe biya kwrwi hwnkhe tabuk chwkchima tongo, biya kwrwi kusugo buphang hwnkhe para kwtalo tongo. Hinkhe protek 12 bosori ek jug hwnjago, protek ek jug por por hwnkhe no bwtano phai bo khunuk phaio, dorson wngo. Bono se mwtai malai hwnya diba? Hwnkhe omo khe jugo jugo no 12 bosor por por bwtano khunuk khunuk phaio. Hwnkhe oro kebo sirikya khe sirikya nuk phano khe khel khaiya wngwi sirikya basa tongo, nuk phano sirikya tongo. Bahai khe malai phano bahai khe malai, bahai khe khunui thang bono kebo jai khe sarwk manya. Khe haino bagwino o ani oro 2010, bo khe 12 bosor pora kagwi ani oro malai phano 2010 o hai takhuknwi malai phil ha. Hwnkhe kusugo aphuru tongo tak burima moyal Songtona kami o. Khe Songtona kamini phaino ani oro phaiwi bwtano khunuk phailang, dorson phailang. Bono mwtai malaimani. Hwnkhe dorson phailang kheno bo puila phaio oro bwtano wai sini guri khunugwi boni thaio bangchaio achuk phai, debra khe achuk phai. Boni bwtano? Ba, bwtano bo phaiwi wai guri, wai thang gurigwi debra digi khlaiwi boni bangchai snai maro sogo, hwnkhe bono aswkno bo achuk phaila. Achuk phaila hwnkhe no oro jara tongsanai kormochari rok, bwta akorani kormochari rok, bono hai seba khlai phi. Seba khlaila hwnkhe no oro biyagrani kormochari joto tongnai, biyagrani kormochari joto tongnai, buthu khlaiwi omo hai mano nogo buthu khe achuk lai. Achuk laiwi aphuru kherphang bai kherphang ganda lai, ochai bai ochai ganda lai, mwtai banai bai mwtai banai ganda lalai, dorya bai dorya ganda lalai. Obo khe yang biya gwnang bai biya kwrwini kherphang bai kherphang, yang biya kwrwini ochai bai biya gwnangni ochai khlaiwi ganda lalai ta, mane chini Baba Goria je wngma hai ta, borok kwnwi kaisa khe oro bacha kha ba, bo te hai khe borok bo achuk lai kha ta. Oro mwtai khunukma pore, omo hai mano nogo hasung laiwi, jemon ode kherphang bai kherphang ganda, mwtai banai mwtai banai ganda, akhe omo khe achuk lai ta, achuk laiwi, kherphang bai kherphang alingkon laiwi. Ochai bai ochai alingkon laiwi, mwtai mwtai banai achuk longo khe oro khusi basi wnglai. Khe aswkni khobora khobor salai, yang bahai, yang sob mwtai ni bahai khe tonglai cholai tonglai, yang ni mwtai bahai khe cholai tonglai, yang ni kormochari song bahai khe cholai tonglai, botoro bibhinno orno salai kuklai khe buthu kaisa hasi kusi khe anando wnglai. Hwnkhe aphuru o malai phuru jara chini okra chai thangnai kwchang rok tongnai rokno, hodani jara advisor wng kwchang lenglajak tongnai rokno hoda tokte khlaiwi bono sokat rwlai. Ri kangsa kangsa khe pha sokat rwlai teo ta hoda se hwno teo. Hakhe roi paila ang khe kok salai talai wngla phai tei yakungwi tok wngkha ba khasa kusu nwnglai bai yakung baiwi mwtai kusuno tisagwi hahai bo aphuru kheno bono bwsani thano gurini chengsinai. Gurini chengwi se jing kheno o bo tongma jaga bo phirogwi thangwi sosinai akheno senang le hai ta.